proclaiming God's matchless grace and the blessed hope. This is Adventist World Radio, 88.5 FM. Amen. This is your Adventist World Radio. Pegat menipun amianan. Apa yang tengah pegat? Iti paulun rada tu ingin tay adalan. Ini agturai ni ari akas absat. Lagi ti pegarian ti akin amianan ng Israel ken Syria. Nagbungguida amaibusor iti basbasit apagilian ti Huda. Iti abagatan. Daytoy ket napasamak idi napakapoy ti Huda gapo kadagiti panagduprat dagiti idumitas ken Pelestius iti napalabas ti Huda ket nakidangadang amay busor iti Israel ngem ti maysa panagkadwa ti Israel ken Syria ket nangiparang iti maysa a makalapunos a paggad agparparang nga ti Israel ken Assyria ket kayat da apilitan ti Huda a makipaset kadakwada iti maysa nga pannakikadwa a maibusor iti dakkel nga turay ni Tiglath-Pileser III ti Assyria. Suportaro da ito EJ may kadwa nga ari 1519 nga tinagan na ni Tiglath-Pileser ket Paul nga iso nga nagtuloy nga mga amos kadakwada akadwa ti lumawlawa a pagaryan na. Ti Israel ken Syria ket inwaksida ti nabayag nga agtatakder a balubal da iti maysa ken maysa iti pannakakita iti maysa adakdakkel nga paggad. Lumaparmak da ti Huda
ken maisaad da iti maysa nga aso-aso nga agturay, mabalin nga aramatin da ti sanikwana ken ti tattao na. Anyang remedyo ti naramid ni Ari Akas nga idi madlaw na kit marmarbamatan iti panangituray na. Suportaran pa ito kakapsat ijay maikadwang ari kapitulo 16 versikulo 7 kong 9 kung kastawit dito maikadwang kronikas kapitulo 28 kong versikulo 16 imbes nga bigbigin na nga ti Diyos lang ti gayem ang mabalin nga mga law kong kuha na kung ti pagilian na ti inaramid ni Akas kat pinadas na ang makigayam kung Tiglat Filiser the Third. Nga dayto iso ti kabusor dagiti kabusor na. Ti ari ti Assyria kat siraragsak na imanamong iti dawat na iti tulong ang maibusor iti Syria kan Israel. Saan lang ang nakaawat idi ni Tiglat Filiser iti nabaknang pasuksok manipod kini Akas nagunod na pa'y iti may saan na imbag nga pambar mangala iti Syria kung namang sakop iti Syria nga iso madagdagos nga inaramid na iti panakabaliin ti panagkadwa ti Syria kung Israel kat nadadaal iti ababa a panagtuloy nagparang nga ni Akas kat insalakan na ti Huda. Nubay kasta, dahito nga aramid iti pasat ni Akas kat saan kumanga dumteng nga pagsidaawan. Isu idi iti maysa kadagiti kadadaksan kadagiti ar-ari nga nagturay iti Huda agingga iti dayta nga tiyempo. Suportaran mo lang dagiti kapsat iti may kadungar ari kapitulo 16 versikulo 3 ken 4 ken uray jay may kadungar kronikas 28 versikulo 2 hingga na iti 4 no mabasa tayo may papano kasano iti langani Akas nakakaawat no apay nga simumbat iti pagad Akas iti inaramid na. Kanya ngay nga adal ti adda dito'y nga agpay kada tayo iti na personalan at tukad. Nusan tayo nga tungpalan ti Diyos itan, anya iti mabagpanunot kada tayo ang maadaan tayo iti pamati nga agtalag kenkwa na no dumteng dagiti na paypayso nga suob. Wen gagayan ken kabsat. Ni Ari Akas kit nagkurang nagkurang iti panagtalag kani Hioba. Nga ni Hioba di nabaybayan iti Huda. Nakita yo, di jay guyod iti panagturay. Nga kapsat, tunggal may sa nga Pangulo mangaramit iti pamuspusan at nulaan mapatigsana iti turay na kat agtultuloy dito nga panagturay. Ang sami nga mabalin, kakapsat kini Apo Diyos. Agsipod ta, at dadag iti taktika kayo, naramid ni Akas, nga saan mo at nga may kanatad, ijay pagayatan ni Apo Diyos, at dapat pasok-sok na. So, dahito nga pakasaritaan kakapsat, dahito nga ari, so nga at dapag God, ididamo na iti agturay, wano iji muna nga panagari na. Dito iti pagpatinggaan dati adal tayo ti dati nga malan kapsat kat awisin kay malan tatno kararag tayo. Narik namin o Diyos iti ayat mo. Gaputa si ka iti nangidalan kada kami tapno mabalin mi apo nga adalan ligiti nga leksyon. Adda ligiti banag ngayon kami maala iti daytoy
nga di may siyang agturay nga kas kiniari akas, na nagkurang iti panagtalagkan ka. Na daytoy kumamit iti aramidan na giti mamati. Kadagiti anyaman nga panood nga dumteng kadagiti panagbiagmi, han kumaapo nga agbaliw na iti nga talag nga isunga sikalaan iti pagpaayan na. Pendisyonan niya rin kiti naayat nga kakabsat, nga agdengdengag ka rin kiti adal, kada kiti pagtanganda, urepay kada kiti kakabsat, kada kiti agbuy-buya, kada kiti Facebook da. Ito diyo iti pan nakasalwad, iti sang tungal may sakada kami, kada kiti inal daw, nga pan panagnami iti pamati. Kada kiti apo iti kararagmi, iti napatag nga naga na po mga Esos. Amen. Dibdengan nga kapsat iti oras tapno pagkada kada kayo. Dito'y gayem kung kapsat yo iti radyo ni Elder Romulo Pagado iti Pidpid Church. This is your Adventist World Radio.